El día de hoy estamos por el campo de que se llama. Vamos a ir a buscarlo, el caballo ya. Que sí, no sé para qué esto, pero me lo ha pasado. Nos seguiremos mostrando un poquito del campo, ¿no? Estoy con mi camarógrafa, que es mi prima María José. Ahí, gira, que te ven. Con mi prima María José. No, vámonos. Agarraremos al caballo, la verdad. Mi primo tiene 12 años. La verdad no es cuidadoso con los caballos, o sea, le hace correr todo bien alto. Ay, cálmense porque... Pero miren esos campos tan hermosos. Yo quería estar comiendo algo. Algunos... Corre, corre, corre. A correr. Ahora vamos ya a ver al caballo. Hemos logrado. Lo he logrado. Agárralo. Ya. Oye, Pita y Ari. Pero si quieres me voy a abrir. Atajen. Acá están los fanes. Ay, fáname donde viene. No te pongas atrás. Ahora suelta, venía, jale. Ya, papá. Póntese. Estamos en medio de una broma, no. ¿Cómo se llama el caballo? Samurai. Samurai. Estamos visitando al caballo Samurai. Samurai me dan de tu que. Bueno, graba nomás ya. Sí. Toma nomás ya. Samurai, ¿quieres grabar? Espérate que lo. Acá. Bueno, este niño versión cerebral muchas artes. Bueno, ni siquiera 2 minutos. ¡Ay! Ni siquiera 2 minutos. Se apagó. Se está volviendo loco este. No tengo que ir a casa. A ver, me deja aquí. Ya desafío. Yo a ver, trota de acá. Bravo, ya, Bueno, mira estos campos tan bonitos. Esto es un camelo. ¿Ese de quién es la... Es mía. ¿Y el coso? Usted echa la verdad. ¿Qué? ¿Qué llama? El coso. Bueno, este caballo está por comer los pastos. Va, solo. Te da un toquín. Retonto. Tonto, retonto. No, hablando de retonto, yo quiero ver. Ay. Nada, lo estoy dejando. De talla. ¡Ay, chiquita! Primero que se sube y después graba. No, pues. Después graba a María José y después yo puta. No. Machi. Pues tú vas a levantar el dedo y no te haces. Pues no importa. No quiero trabajar. Ni modo, camarógrafa. Hola, soy. ¿Qué? Estoy en el espejo. Hola. Oh my god. No sabe hacer nada esta niña. Bueno, ayer estuvo lloviendo bien fuerte, así que parece que el caballo... Hoy estuvo también lloviendo, así que parece que el caballo se mojó todo.
se tiró en la arena. Ah, se tiró en la arena. Me... Estoy bien gordo, ¿eh? Estás en ahí. ¿Ya sabes atajar? Estóngamelo. No se dice Google, se dice glu glu. No se dice estómago, se dice. Parece a esa que está invocando al alienígena, boludo. Estoy invocando al diablo. Que venga a visitarles, hey. Saya akan nyebut dah. Ojalá le patee. No. ¿No tienen un hilo más? No. Acá está mi hilo. ¿Toma? No. Agarra mi hilo. No, suelta. Tóngamelo. Corre. Eso. Corre, ese. Dios, acá. Por el campo estoy. Todo muy bonito. No, mi botella. Cuidado. Ahí ya están allá. Ayer fue mi cumpleaños. Bastantes regalos, bastantes dulces, ¿eh? Y miren esa nueva remera que me regalaron. Muy bonita. Ok, iremos allá. Y nos trataremos de subir al caballo. Les seguiré grabando sin problema. Pero admiren un poquito el lugar. O sea, a partir de este caminito que se está haciendo aquí, lo compraron Propiedades a Sociedad Anónima, manzana número 4. Pero quedan todo por allá, hasta allá lejos, todo ese camino, hasta esos árboles que ven más allá. Todo eso es por lejos, más allá, lejísimo, te va a llegar hasta un pique. Piquete se le dice aquí en Paraguay, no sé cómo le dicen en su país. No sé qué es un piquete, pero ahí está. Un piquete, boludo. Un piquete son estos que se clavan más bien. Mira esto, si te llegan a clavar. ¿Ves que se cierra? ¡Ah! ¡Se cierra! ¡Se cierra! ¡Se cierra, boludo! Mírame, pero no me toques, consentido. Porque tiene... que tiene como espinas. No, re chévere esto. Mira, se lo tocamos. Estoy convirtiendo una hoja en algo sensible. Bueno, ya está. Ya voy, me encantaron esas plantas. Me encantaron. Pero seguiremos yendo por ahí.